הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה, דף נ ד עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא גאנץ אויבן ביי די צוויי פינטלעך. די היינטיגע שיעור ווערט פארגעלערנט לרפואה שלימה פון שרה מאשע בת רבקה, א יונגע פרוי מיט דריי קינדער וואס דארף האבן רחמי שמים. זאגט די גמרא, איז געשטאנען די משנה ואין מוסיפין על מ ח. די משנה ציילט אויף וויפיל תקיעות איז געווען ביים מקדש. אויף דעם זאגט די משנה, מינימום איז געווען 21, מעקסימום איז געווען 48. ווי קום איך אן צו 48? זאגט די משנה, איך וועל דיר מאכן א חשבון. ערב שבת שבתוך החג, ערב שבת וואס פאלט אויף חול המועד, קום איך אן צו 48. לאמיר מאכן דעם חשבון. איך האב דריי פאר פתיחת שערים, איך האב דריי פאר שער עליון, דריי פאר שער תחתון, דריי פאר מילוי מים, און דריי על גבי מזבח. חוץ דעם האב איך די נארמאלע ניין פון תמיד של שחר, און נאכאמאל ניין פון תמיד של בין הערביים. חוץ דעם האב איך א קרבן מוסף, ס'איז חול המועד סוכות, און חוץ דעם ס'איז ערב שבת, גיי איך בלאזן להבדיל את העם מן המלאכה, האב איך נאכאמאל זעקס, קום איך אן אין טאטאל צו 48. און דאס איז די מעקסימום תקיעות וואס קען זיין. די גמרא האט נאך צוגעפרעגט, ס'איז דא נאך אנדערע 48 אויכעט? ס'איז דא ראש השנה שחל להיות בשבת? זאגט די גמרא יא ביסט גערעכט, תנא ושייר. וואס האט ער אויסגעלאזט? האט די גמרא געזאגט יא האט אויסגעלאזט ערב פסח שחל להיות בערב שבת. אויף ערב פסח שחל להיות בערב שבת קום איך אויך אן צו 48. פארוואס? זאגט ער אזוי, דריי פאר פתיחת שערים דאס איז געווען יעדן טאג, דריי פאר תמיד של שחר און דריי פאר תמיד של בין הערביים. יעצט חוץ דעם ווייסט מען דאך אז בשעת מעשה ווען מען האט מקריב געווען די קרבן פסח האט מען געזינגען הלל. יעצט די הלל האט מען דריי מאל איבערגעזאגט ביי די כת פון וואס איז געווען דא ביי כלל ישראל. דאס הייסט מען האט גענומען כלל ישראל, מען האט זיי צעטיילט אין דריי כיתות, און די ערשטע כת איז אריינגעגאנגען אין די עזרה, מען האט צוגעמאכט די טירן פון די עזרה, און מען האט גע'שחט'ן קרבן פסח פאר זיי. איז געווען אזוי אסאך אידן, האט מען איבערגעזאגט די הלל דריי מאל, און יעדעס מאל פאר מען האט אנגעהויבן זינגען הלל, האט מען געבלאזן דריי תקיעות. קומט אויס פאר די ערשטע כת האב איך ניין תקיעות. עזרה האט זיך געעפנט, נייע עולם קומט אריין, ווארט מען פארמאכט די טיר, א ריזיגע ציבור, איז נאכאמאל די זעלבע זאך חזר'ט זיך איבער, מען זאגט דריי מאל הלל, דאס הייסט כ'האב נאכאמאל ניין תקיעות. יעצט ביי די דריטע כת זאגט רבי יהודה, געווען א קליינע ציבור איבערגעבליבן, איז פאר זיי האט מען נאר אנגעהויבן איינמאל זאגן הלל, און אפילו דאס האט מען נישט געקענט ענדיגן, דאס הייסט ביי זיי איז נאר געווען דריי תקיעות. און אויב אזוי קומט אויס, די ערשטע כת האט ניין תקיעות, צווייטע האט ניין תקיעות, דריטע האט נאר דריי תקיעות. אבער היות ס'איז ערב שבת לייג איך צו נאכאמאל זעקס תקיעות. און אויב אזוי קום איך אן צו 48. דאס מיינט תנא ושייר, תנא האט איבערגעלאזט ראש השנה, תנא האט איבערגעלאזט פסח, און די זאך איז ערלעדיגט. נאר וואס, זאגט מיר די משנה אין מוסיפין על מ ח, מער ווי 48 מאכט מען נישט. און אויף דעם פרעגט די גמרא ולא, איז דאס טאקע אמת, מער ווי 48 תקיעות נישט געווען? לאמיר דיר פרעגן אזוי, והא איכא ערב הפסח שחל להיות בשבת? כ'וויל דיר ברענגען נאך א פאל, ערב הפסח, וואס נישט אז ס'פאלט אויף ערב שבת, נאר ס'חל להיות בשבת. און אויב אזוי לאמיר מאכן א חשבון. זאגט ער אזוי, דאי לרבי יהודה חמשין וחד, אויב גיי איך כפי שיטת רבי יהודה, אז ביי די דריטע כת האט מען נאר דריי תקיעות געבלאזן, קום איך אן צו 51. פארוואס? ווייל איך האב אויסגענומען יעצט די זעקס תקיעות פון ערב שבת, אבער איך האב אריינגעלייגט נייע ניין תקיעות פון קרבן מוסף פון שבת, קום איך אן צו 51. און אי לרבנן, חמשין ושבע. און אויב ווילסטו גיין לפי שיטת רבנן, אז די דריטע כת האט אויך דריי מאל געענדיגט הלל, קום איך אן צו 57. און פאר דעם פרעגט די גמרא, וואס קומסטו מיר זאגן? זאלסטו וויסן, 48 דאס איז די מעקסימום. זאגט ער ניין, ס'נישט אמת. לפי רבנן האב איך געהאט 57, און לפי רבי יהודה האב איך געהאט 51. אין וועלכע פאל? ערב פסח שחל להיות בשבת. און אויב אזוי פרעג איך דיר, וואס איז די מ ח וואס דו זאגסט מיר דא? און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין. כי קתני מידי דאתא בכל שנה. די משנה רעדט נאר פון פעלער, פון זאכן וואס געשען יעדע יאר. ערב הפסח שחל להיות בשבת דליתא בכל שנה ושנה לא קתני. דאס ווען קען דאס געשען? וויפיל מאל געשעט אז ערב פסח זאל פונקט פאלן אויף שבת? אמאל א יובל. דאס געשעט נישט יעדע יאר. א זאך וואס געשעט נישט יעדע יאר, פון דעם רעדט נישט די משנה. איז פאר דעם ווען די משנה זאגט מיר, די מעקסימום איז 48, און ווי אזוי מאכט זיך דאס? ערב שבת שחל להיות אויף מיטן חול המועד. אה, דאס געשעט יעדע יאר. און אויב אזוי, וועגן דעם קען איך רעדן פון דעם. אבער זאכן וואס געשען אמאל א יובל, פון דעם רעד איך נישט. און אויף דעם פרעגט די פרעגט די גמרא אזוי, לאמיר דאס זען צו ס'איז אמת. אטו ערב שבת שבתוך החג מי איתא בכל השנה. זאגסטו מיר אזוי, מען רעדט פון 48, פון ערב שבת שבתוך החג, ווייל דאס געשעט יעדע יאר. איז דאס אמת טאקע דאס געשעט יעדע יאר? לאמיר זען צו עס איז אמת. זאגט די גמרא ס'נישט אמת, ווייל זימנין דלא משכחת ליה. אמאל מאכט זיך ניין אז דאס איז נישט אמת. ס'מאכט זיך נישט אזוי אסאך תקיעות. ס'מאכט זיך נישט קיין ערב שבת שחל להיות בחג. פארוואס? לאמיר מאכן דעם חשבון, והיכי דמי, כגון שחל יום טוב ראשון בערב שבת. אויב דער ערשטער טאג פון סוכות פאלט אויף א פרייטאג, קומט דאך אויס, האב איך א ערב שבת שחל להיות בחג? האב איך א ערב שבת וואס פאלט אויף חול המועד? ניין איך האב נישט. און אפילו אויפן ערב אויף יום טוב אליינס די ערשטן טאג פון יום טוב, די יום טוב וואס פאלט יעצט אויף ערב שבת, מאך איך אויך נישט אלע תקיעות, ווייל מילוי מים גיי איך נישט מאכן, שער התחתון האב איך נישט, שער העליון האב איך נישט, קומט אויס איך האב דא א יאר וואס איך האב נישט די גאנצע 48. און אויב אזוי פרעג איך דיר, וואס קומסטו מיר זאגן? זאלסטו וויסן, איך גיי נאר דערמאנען א זאך וואס געשעט יעדע יאר, און דו האסט גענומען מיט א פשטות, ערב שבת, שחל להיות בחג, דאס געשעט יעדע יאר. זאג איך דיר ניין, ס'איז דא א יאר וואס ס'געשעט נישט. אויב די ערשטן טאג פון יום טוב פאלט אויף ערב שבת, איז נישט דא קיין ערב שבת שחל להיות בחג. און אויב אזוי קום איך אויך נישט אן צו 48. און אויב אזוי פרעג איך דיר פארוואס דערמאנסטו מיר אזא סארט פאל? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, זאלסטו וויסן, דו ביסט גערעכט, דו ביסט גערעכט, אבער כי מיקלע יום טוב ראשון בערב שבת, מידחא דחינן ליה. זאלסטו אבער וויסן, אויב ס'מאכט זיך אזא סארט יאר, אז די ערשטע טאג יום טוב איז אויף ערב שבת, שטופט מען עס אפ מיט א טאג. דאס הייסט מען לייגט צו נאך א טאג צו אלול, און איך שטופ אלעס אפ מיט איין טאג. מאי טעמא? זאגט ער אזוי, ווייל כיוון דאיקלע יום טוב הראשון של חג להיות בערב שבת, אין א פאל וואס דער ערשטן טאג פון סוכות פאלט אויף ערב שבת, לאמיר זען, יום כיפור אימת הוי, ווען קומט אויס יום כיפור? אויב דער ערשטן טאג פון סוכות איז אויף ערב שבת, לאמיר מאכן א חשבון אויף צוריק, ווען פאלט יום כיפור? לאמיר צוריק גיין, און וועט אויסקומען אז ס'קומט אויס בחד בשבת, ס'קומט אויס אז יום כיפור וועט זיין אויף א זונטאג. און האבן יום כיפור פאר זונטאג איז א פראבלעם. פארוואס? הילכך דחינן ליה. ווי רש"י איז שוין מסביר, און די גמרא האט געמיינט ראש השנה, אז אויב יום כיפור פאלט אויף א זונטאג, קומט אויס אזוי, איך גיי דא צו מיין עסן, איך האב דא וועדזשטעבעלס וואס איך דארף האלטן פאר שבת, איך דארף עס האלטן פאר זונטאג. יעצט איך קען עס נישט האלטן, פארוואס נישט געווען קיין פרידזש נישט געווען קיין פריזערס וואס זאל איך טוען מיט, סאו אלעס גייט קאלע ווערן. איך האב דא א מת וואס איז געשטארבן, שבת קען איך נישט באגראבן, זונטאג קען איך נישט באגראבן ווייל ס'איז יום כיפור, גייט אנהייבן צו שמעקן, דאס איז נישט קיין כבוד. איז פארדעם כדי צו עוואוידן דעם פראבלעם, איז אויב האט מען געזען אז די ערשטן טאג פון סוכות פאלט אויף ערב שבת, האט מען עס דוחה געווען, מ'איז געגאנגען צו ראש חודש אלול, מ'האט עס געמאכט א מלא, מ'האט צוגעלייגט א טאג, און אויף איינמאל קומט אויס אז אלעס ווערט אפגעשטופט מיט א טאג. קומט אויס יעצט יום כיפור איז אויף א מאנטאג, און די גאנצע פראבלעם אז איך האב דא צוויי טעג וואס איך קען נישט מאכן קיין מלאכה האב איך נישט. און פאר דעם זאגט די גמרא, וויבאלד ס'מאכט זיך קיינמאל נישט, קומט דאך אויס אז יעדע יאר האט אייביג א ערב שבת שחל להיות בחג, און אויב אזוי זאגט די משנה, איך וועל דיר נאר ברענגען א פאל וואס געשעט יעדע יאר. דו ווייסט וואס געשעט יעדע יאר? יעדע יאר איז דא א ערב שבת שחל להיות בחג. פארוואס? ווייל אויב ס'מאכט זיך נישט וואלט מען עס אפגעשטופט. און אויב אזוי קומט אויס, רעד איך טאקע פון 48, און 48 דאס איז א זאך וואס געשעט יעדן טאג, יעדע יאר. און לכאורה מיט דעם קען מען יעצט אויך צוריק גיין צו די ארגינעלע קשיא. אונז האבן לכתחילה געפרעגט, פארוואס רעדט מען נישט פון ראש השנה? פארוואס רעדט מען נישט פון די ערב פסח פאל וואס האט אויך 48? זענען מיר געקומען צו א תירוץ תנא ושייר. אבער יעצט וואס איך האב א נייע געדאנק, וואס די געדאנק הייסט איך רעד נאר פון א זאך וואס געשעט יעדע יאר, קען איך דאס נוצן אלס תירוץ. אז ראש השנה שחל להיות בשבת, דאס געשעט אמאל א יובל. די ערב פסח זאל פונקט פאלן, דאס געשעט אמאל א יובל. און פאר דעם זאג איך דיר פון דעם רעד איך נישט. איז דאס קען מען אויך נוצן אלס צווייטע תירוץ, נישט נאר זאגן תנא ושייר, נאר דאס וואלט אויך געווען א תירוץ פאר די ערשטע קשיא אויך. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, ומי דחינן ליה, איז דאס אמת וואס דו זאגסט דא, אז די ערב שבת שבתוך החג געשעהט יעדע יאר, ווייל אויב ס'וואלט נישט געשעהן וואלט מען עס אפגעשטופט? אויף דעם פרעגט די גמרא ס'נישט אמת, שטופט מען דען אפ? לייגט מען צו א טאג איז דאס אמת? פרעגט די גמרא אזוי, והתנן אונז האבן געלערנט חלבי שבת קריבין ביום הכיפורים, אז איך האב געמאכט דעם קרבן תמיד של בין הערביים אויף שבת, און פאר ס'איז נישט געווען קיין פלאץ אויפן מזבח, צו וואס זאל דען זיין די סיבה, מ'האט עס נישט ארויפגעלייגט אויפן מזבח מ'האט נאכנישט געהאט פארברענט, קען איך גיין פארברענען די חלבים אויף יום כיפור, דאס הייסט, שבת איז שבת, יום כיפור קומט גלייך זונטאג, איז די חלבים וואס זענען איבערגעבליבן פון שבת, קען איך זיי פארברענען אויף יום כיפור. דאס הייסט זעה איך פון דא, ס'איז דא אזא מושג, שבת, זונטאג איז יום כיפור. איי איך האב געמיינט ווען ס'פאלט אזא זאך שטופט מען אפ, זעה איך דא ניין מ'שטופט נישט אפ. איין קשיא. און נאך מער ווי דאס וועל איך דיר פרעגן, והאמר רבי זירא. רבי זירא האט אויך גערעדט און ער באציט זיך צוריק אויף דעם וואס מען האט יעצט געלערנט, אבער לאמיר נישט פונקט אריינגיין וואס ס'מיינט, אבער די געדאנק דארף מען דא פארשטיין, אז כי הוינן בי רב בבבל, דערציילט ווען איך בין געווען אין בבל ביי רב, הוה אמרי פלעג איך זאגן, הא דתניא וואס אונז האבן געלערנט, יום הכיפורים שחל להיות ערב שבת, לא היו תוקעין. אז ערב יום כיפור, וואס פאלט אויף א פרייטאג, האט מען נישט געבלאזן. דאס הייסט צו זאגן, ס'גייט דאך יעצט פון יום כיפור אריין צו שבת, מוז מען נישט גיין בלאזן זאגן חברה מאכטס נישט קיין מלאכות, ווייל יום כיפור איז אסור מלאכות, און שבת איז אסור מלאכות, האט מען נישט געדארפט בלאזן. און איך האב אויך געזאגט, ובמוצאי שבת, אויב יום כיפור פאלט אויף א זונטאג, האב איך געזאגט לא היו מבדילין, מען גייט נישט מאכן קיין הבדלה מוצאי שבת, ווייל מען גייט דאך אריין אין א יום כיפור, און דאס איז דברי הכל, יעדער איז מסכים צו דעם. אבער דערציילט ער כי סליקית להתם, ווען איך בין אנגעקומען צו ארץ ישראל, אשכחתיה לרבי יהודה בריה דרבי שמעון בן פזי, דיתיב וקאמר רבי עקיבא היא, ער האט געזאגט ניין דאס איז נישט לכולי עלמא, דאס איז נאר שיטת רבי עקיבא. איז אן אריינגיין אין די מחלוקת וואס רעדט זיך דארטן פון, זעה איך אבער ס'איז דא אזא מושג אז יום כיפור זאל זיין די טאג נאך שבת, יום כיפור זאל זיין אויף א זונטאג, און איך גיי נישט דא אפשטופן. און אויב אזוי וויל איך דא צוריק פרעגן וואס דו האסט מיר דא געזאגט. איך האב דיר געפרעגט פארוואס מען רעדט פון 48 פון ערב שבת שחל להיות בחג, האסטו מיר געזאגט ווייל דאס געשעט יעדע יאר, האב איך דיר געפרעגט ניין ס'געשעט נישט יעדע יאר, ס'איז דא יארן וואס ס'געשעט נישט, ווען די ערשטן טאג יום טוב איז אויף א פרייטאג געשעט עס נישט, האסטו מיר געענטפערט יא אבער מען שטופט אפ, מען לייגט צו נאך א טאג, דאס הייסט ס'קען קיינמאל נישט זיין אז זונטאג זאל זיין יום כיפור. און פאר דעם פרעגט ער, ס'איז נישט אמת וואס דו זאגסט מיר דא. איך זע אז די חלבים האט מען געמעגט פארברענען וואס איז איבערגעבליבן פון שבת קען איך פארברענען פון יום כיפור, דאס הייסט יום כיפור איז זונטאג און ס'בלייבט זונטאג. איך זע דא ס'איז דא א קלער צו מ'גייט יא מאכן הבדלה צו מ'מאכט נישט הבדלה, ווייטער דאס הייסט אז יום כיפור איז אויף א זונטאג, דאס הייסט מ'שטופט נישט אפ. און וואס זאגסטו מיר די משנה האלט אז מ'שטופט אפ, דא זע איך קלאר מ'שטופט נישט אפ. אויב אזוי וויל איך דא פארשטיין ווייטער, דאס איז דאך ווייטער נישט א זאך וואס געשעט יעדע יאר, און אויב אזוי, שטופט מען אפ, שטופט מען נישט אפ, וואס טוט זיך דא? אויף דעם ענטפערט די גמרא לא קשיא, הא רבנן הא אחרים, דער אפשטופן איז א מחלוקת רבנן מיט אחרים. אונזערע משנה האט געהאלטן, אזוי ווי רבנן, מען שטופט אפ, אויב מען זעט יום כיפור פאלט אויף א זונטאג, דאס הייסט דער ערשטן טאג פון יום טוב פאלט אויף א פרייטאג, לייגט מען צו א אלול, לייגט מען צו נאך א טאג, און מען שטופט אלעס אפ. דאס האלטן רבנן, און דאס האט די משנה געהאלטן, און פאר דעם קומט אויס קען קיינמאל נישט זיין אזא פלאץ, קען קיינמאל זיך נישט מאכן יום כיפור זאל זיין אויף א זונטאג, קען קיינמאל נישט זיין אזא פאל ווי אונז האבן דא די פראבלעם, און פאר דעם אייביג יעדע יאר איז דא א ערב שבת שחל להיות בחג. מה שאין כן די ברייתות וואס דו האסט דא געזען, מען רעדט צו מאכן הבדלה, מען רעדט אז מען דארף פארברענען די חלבים וואס איז איבערגעבליבן פון שבת, אה דאס איז שיטת אחרים, אחרים זאגט בשום אופן נישט, נישט דא אזא מושג ווי אפשטופן. און פאר דעם האסטו נישט קיין סתירה יעצט, ס'איז א מחלוקת. אונזערע משנה געהאלטן ווי רבנן מען קען אפשטופן, די אנדערע האבן געהאלטן ניין אזוי ווי אחרים מען קען נישט אפשטופן. ווי זעה איך די אחרים? זאגט די גמרא אזוי, דתניא, אחרים אומרים, אחרים זאגן, אין בין עצרת לעצרת, אין בין ראש השנה לראש השנה אלא ארבעה ימים בלבד, ואם היתה שנה מעוברת חמשה. שיטת אחרים איז, ווען איך קוק אויפן קעלענדער, לאמיר נעמען ראש השנה, ראש השנה די יאר מיט קומענדיגע יאר איז אייביג אפגעשטופט אדער מיט פיר טעג אדער מיט פינף טעג ווענדט זיך צו ס'איז איבער יאר צו נישט. דאס הייסט נישט דא אזא מושג אז איך גיי אמאל אליינס צולייגן נאך א טאג. ס'איז אדער פיר טעג אפגערוקט אדער מיט פינף טעג אפגערוקט, ווי רש"י איז מסביר אז יעדע חודש נארמאל האט אין זיך ניין און צוואנציג א האלב טעג. דאס הייסט, גיין מאכן א מאכן ראש חודש ניין און צוואנציג א האלב קען איך נישט. און וואס איך האב געטון איז, איך מאך אזוי, איך נעם 29, איינמאל מאך איך 29, קומענדיגע חודש מאך איך 30, 29, 30, 29, 30, און אזוי גיי איך אדורך. דאס הייסט, איך נעם צוויי חדשים צוזאמען זענען זיי 59 טעג, מאל זעקס קום איך אן צו 354 טעג. 354 טעג, דאס איז פונקטליך מיט פיר טעג איבעריג. און אויב אזוי קומט אויס אז יעדע יאר האב איך טאקע גאנצע פופציג וואכן, אבער איך האב אויכעט פיר טעג וואס איז איבעריג. און פאר דעם קומט אויס אז מיין יום טוב, ראש השנה, אז איך האב עס איין טאג אויף די יאר, קען איך עס אויסרעכענען אז נעקסט יאר עט עס זיין מיט פיר טעג שפעטער. און אויב אזוי זאגט ער, פון ווי ווייס איך דאס אזוי זיכער? אפשר גייט מען דא אריינרוקן א טאג? אפשר וועט מען זען אז יום כיפור פאלט אויף א זונטאג מ'וועט אריינשטופן א טאג? תירוץ איז ניין, מען שטופט נישט אריין קיין טעג. זעה איך פון דא אז שיטת אחרים איז געווען, אריינשטופן טעג נישט דא אזא מושג, די קעלענדער איז fixed. א נארמאלע יאר איז עס פיר, אז ס'איז א איבער יאר דארף איך צולייגן נאך א טאג. איז עס פינף טעג אפגערוקט. און פאר דעם האסטו מיר געפרעגט, וואס האלט אונזערע משנה? אונזערע משנה האלט אז ס'איז פיקסד, אזוי ווי אונזערע משנה האלט מען קען דוחה זיין ווי רבנן זאגן, און היות איך קען עס אפשטופן, אויב אזוי אז איך זע יום כיפור פאלט טאקע אויף א זונטאג, גיי איך עס אפשטופן, דאס הייסט קען קיינמאל נישט זיין אזא פאל זאל נישט זיין א ערב שבת שחל להיות בחג, און פאר דעם זאג איך דיר, ס'איז דא 48, און אויב אזוי איז אלעס מסודר. גייט די גמרא יעצט צוריק אויף אונזער ארגינעלע קשיא, מיתיבי, ראש חודש שחל להיות בשבת, ראש חודש וואס פאלט אויף שבת, שיר של ראש חודש דוחה שיר של שבת. זאגט אזוי, די הלכה איז, אויב ראש חודש וואס פאלט אויף א שבת, איז שיר של ראש חודש איז דוחה את השבת. וואס מיינט דוחה את השבת? לכאורה איך זאג נאר איין שיר, און איך זאג נישט דעם שבת שיר. דעם שיר פון ראש חודש דאס זאג איך, שיר פון שבת דאס זאג איך נישט. אויף דעם פרעגט די גמרא ואם איתא, אויב ס'איז אמת וואס אונז האבן געזאגט בשם רב אחא, אז אויף יעדע קרבן מוסף, זאג איך נאכאמאל עקסטערע שיר, זאג איך נאכאמאל עקסטערע שירה און איך בלאז נאכאמאל ניין תקיעות אויף יעדע קרבן מוסף וואס איך האב. דאס הייסט, איך האב א שבת מוסף, ניין תקיעות, אה ס'איז ראש חודש אויכעט, נאכאמאל ניין תקיעות. דאס איז געווען די חידוש פון רב אחא אויפן פריערדיגן עמוד. פרעגט ער, ואי איתא אויב ס'איז אמת רב אחא וואס דו האסט געזאגט? וואס זאגסטו מיר דא אז ס'איז דוחה? ס'איז שבת ראש חודש, שטופ איך אפ דעם שבת, כ'גיי נישט מאכן שבת נאר כ'גיי מאכן ראש חודש. וואס עפעס? וואס הייסט דו מאכסט נאר ראש חודש? ואי איתא, אויב ס'איז אמת, לימא דשבת ולימא דראש חודש. מ'זאגט דאך ביידע. אויף ביידע בלאזט מען, דאס הייסט מ'זאגט ביידע. וואס הייסט ס'איז דוחה? לכאורה שטימט עס דא נישט. אויף דעם ענטפערט די גמרא אמר רב ספרא מאי דוחה דוחה לקדם. וואס ער מיינט נישט צו זאגן דא איז אז ס'איז דוחה אינגאנצן מען גייט נישט זאגן יעצט די שיר פון שבת. אוודאי די שיר פון שבת זאגט מען יא. נאר בעצם וואלט איך ערשט געדארפט זאגן שבת און שפעטער ראש חודש, און די חידוש איז ס'איז דוחה, ערשט מאך ראש חודש און שפעטער גיי איך מאכן שבת. אבער בלאז איך אויף יעדע? אוודאי בלאז איך אויף יעדע. זאג איך אלע? אוודאי איך זאג אלע. פרעגט די גמרא איין מינוט, ואמאי תדיר ושאינו תדיר תדיר קודם, פארוואס זאל איך לייגן שבת נאך ראש חודש? לכאורה תדיר ושאינו תדיר תדיר קודם, וואלט איך ערשט געדארפט לייגן שבת און שפעטער ראש חודש. אמר רבי יוחנן, לידע שעיכבו ראש חודש בזמנו. בית דין האט דא געקומען מקדש זיין דעם חודש, דאס הייסט מען איז דא מקדש על פי ראי'. מענטשן ווייסן נישט איז יא ראש חודש און נישט ראש חודש, האבן בית דין יא די כח נישט האבן נישט די כח, איז פאר דעם קומען בית דין זאגן קוק, מיר ווילן דא מאכן א סימן אז אונז האבן היינט מקדש געווען דעם חודש, מען האט עס נישט געמאכט קיין מלא, מען האט עס היינט מקדש געווען, מיר פסק'נען אז היינט איז ראש חודש, אויף אזוי שטארק וויל מען מאכן דעם סימן, און אזוי שטארק וויל איך דיר ווייזן ווי וויכטיג ראש חודש איז, וואס אונזער כח איז, אונז האבן ריכטיג געטון איז, אז איך גיי אפילו לייגן די קרבן, איך גיי ערשט לייגן די שיר, גיי איך ערשט מאכן ראש חודש און שפעטער מאכן מוסף, און שפעטער מאכן שבת. איי תדיר? יא, אבער איך וויל דא מאכן א סימן, איך וויל זאלסט עס קלאר אריינהאבן אין קאפ, אונזער כח, אונזער ריכטיגקייט, אז היינט איז ראש חודש, און פארדעם מאכן מיר דאס ערשט און שפעטער שבת. אויף דעם פרעגט די גמרא okay, פיין, איז דוחה מיינט נישט עכטיג דוחה מען מאכט עס נישט נאר מיינט מען מאכט עס ביידע נאר דער סדר גייט ערשט ראש חודש און שפעטער שבת, אבער אוודאי זאג איך שירה און אוודאי בלאזט מען. פרעגט די גמרא איין מינוט, והאי היכרא עבדינן, איז דאס די היכר וואס מען טוט דא פאר בית דין צו ווייזן זייערע כח? פרעגט די גמרא, הא היכרא אחריתא עבדינן, מען מאכט דאך א צווייטע היכר, דתניא אונז האבן געלערנט, חלבי תמיד של שחר ניתנין מחצי כבש שלמטה במזרח. לאמיר דא קוקן די מזבח דא. די מזבח האט זיך אמאל געמאכט וואס נאך געווען backlog זאכן פון ביינאכט זענען נישט געווארן פארברענט, איז ווען איך שעכט יעצט דעם קרבן תמיד של שחר, האט זיך אמאל געמאכט אז איך קען נישט גלייך מקריב זיין, איך קען נישט גלייך פארברענען די אברים אויפן מזבח. זאגט מיר זאלסטו וויסן אזוי, חלבי תמיד של שחר, איך דארף עס אראפלייגן יעצט, אבער איך דארף געדענקען דאס איז די תמיד של שחר, ווייל קיין איין קרבן פונעם טאג קען נישט ווערן פארברענט פאר איך בין מקריב די תמיד של שחר. איז ווי לייג איך עס אוועק יעצט ביז ס'איז דא פלאץ אויבן אויפן מזבח, ביז די זאכן פון די נאכט זענען געווארן פארברענט, ווי לייג איך עס אראפ? זאגט מיר די גמרא זאגט אז וואס ניתנין מחצי כבש שלמטה במזרח, אויפן אונטערשטע חלק פון די ramp, אויפן מזרח זייט, הייסט toward די entrance פון די בית המקדש, אויף יענע זייט לייג איך עס אראפ. ושל מוספין, וואס איז אויב אויך די קרבן מוסף איז געווען דארטן backlog ס'הייסט ס'ליגט נאך דארטן, און איך קען עס נאכנישט פארברענען, ווי לייג איך עס? איז ניתנין מחצי כבש שלמטה במערב, לייג איך עס אויכעט אויפן כבש, אויף די אונטערע העלפט פון די כבש אויכעט, אבער וואס אויפן מערב זייט ס'הייסט מער נענטער צום קדשי קדשים. ושל ראש חודש, און פון ראש חודש ניתנין תחת קרקף המזבח ולמטה. ראש חודש קרבן אז דאס בלייבט אויך אין traffic stuck, לייג איך שוין אויפן צווייטן חלק פון די מזבח, תחת הקרקף, קרקף איז דארטן בעצם ווי די סובב גייט ארום די מזבח, אויף יענע הויכקייט פונעם סובב, זעקס אמות ארויף פון די ערד, דארטן, ביז דארטן לייג איך עס ארויף. אבער איך לייג עס אויפן העכערע חלק, ס'הייסט ביז יעצט די תמיד מיט די קרבן מוסף האב איך געלייגט אויף די אונטערע חלק פון די ramp, און דאס לייג איך שוין אויפן אויבערע חלק פון די ramp. אמר רבי יוחנן, רבי יוחנן איז מסביר, פארוואס? פארוואס האב איך טאקע געטון אזא סארט זאך? פארוואס לייג איך ארויף די חשיבות פונעם קרבן, די ראש חודש קרבן לייג איך אויפן אויבערשטע חלק פון די ramp? פארוואס נישט אונטן אזוי ווי די אנדערע? לידע שנקבע ראש חודש בזמנו. געבט ער די סיבה אז יעדער זאל וויסן אז ראש חודש איז נקבע געווארן בזמנו, די כח פון רבנן, זיי האבן עס מקדש געווען, זיי באשטימען, און ס'איז ריכטיג. און אויב אזוי פרעגט די גמרא, זעסטו דאך מ'האט שוין געמאכט דא עפעס א סימן צו ווייזן די כח פון בית דין, צו ווייזן די ריכטיגקייט פון בית דין, און אויב אזוי, וואס דארפסטו מיר יעצט געבן א סימן ווי מ'האט עס געלייגט אויפן מזבח, דאס איז געווען די סימן, אויב אזוי וואס האסטו מיר דא געגעבן א סימן, איך מאך ערשט ראש חודש פאר שבת אלס סימן, אז מ'האט שוין א סימן, וואס איז דאס נאך א סימן, כאילו וואס וואס ווילסטו מיר דא אויפטון? אויף דעם ענטפערט די גמרא יא, תרי היכרי עבדינן, מ'האט געמאכט צוויי היכרים, דחזי האי חזי, ודחזי בהאי חזי, איינער האט אמאל דאס געזען, איינער האט דאס געזען, דאס הייסט כ'האב מקדים געווען די מצוה פון ראש חודש פאר שבת אלס סימן, און אמאל איז געווען איינער וואס האט נאר דאס געזען, כ'האב אויך געלייגט די קרבן פון ראש חודש די איברים אויפן מזבח אויפן העכערע position אלס סימן, ווייל אמאל איז דא איינער וואס נאר זעט דאס, אמאל איז דא איינער וואס זעט נאר דאס, און פאר דעם איז דאס נישט קיין סתירה איינס צום צווייטן, און פאר דעם איז אלעס פיין און וואויל יעצט, און די גאנצע גמרא קלאפט ביז אהער.